Por ehèmpel, aki na Kòrsou e situashon ku nos tin ta ku dor ku bo no tin hóbennan ku ta drenta den e proseso laboral, pero bo tin e problema di envehesimentu, bo ta haña ku e ta bai pone hopi mas preshon riba bo fondonan sosial, pasobra bo tin ku bai saka pa duna esnan ku ta bini na remarke pa por haña e penshun, pero bo no ta hañando si sufisiente na entrada serka e hóbennan ku tin ku bai karga e fondo ei pa bo por sigui kumpli ku e obligashonnan. Ke men di e ta algu ku e un spiral ku si bo no atendé na e forma korekto, bo ta haña ku e fondo ta bai kolapsá, anto un dado momento bo no por bai paga e primanan. Ta p'esei durante di e reunion aki, enkuentro di Parlatino, durante di e despues di e presentashon tambe, entre otro, di minister Larmonie Cecilia, ku a mustra riba e problemátika ku nos tambe tin akinan, el a indiká tambe ku pa loke ta Kòrsou, pa loke ta su ministerio, ta trahando riba posibel reformanan i pa bini ku alternativa pa asina mira di ki manera ta bai purba na bini ku mas inklushon di hóbennan den e proseso laboral, pa asina bo por yuda karga e fondonan i pa asina tambe finalmente bo no ta haña ku problema finansiero. Pues un reto, anto einan bo ta haña ku na final di e enkuentro a tuma e desishon, a bini ku un konklushon final kaminda ku ta urgi e 23 paisnan ku ta forma parti di Parlatino pa yega na e reformanan i hasi tur loke ku ta na alkanse di e poder ehekutivo pa den sierto sentido hasi tur loke ta na nan alkanse pa por garantisá e seguridat sosial di e siudadano i tambe pa asina por kumpli a la bes ku e ophetivonan, e development goals ku Nashonnan Uní a pone pa 2030. Ke men di retonan ku sigur mi ta kere tur e paisnan di Latinoamérika tin, Kòrsou tambe, i di nos parti tambe komo parlamento, nos tambe lo tin ku bai vigilá e prosesonan kon nan ta enkaminá.